Ma tu l'avevi beccato il tipo che dormiva all'inizio? Sì.